Welcome to my vlog, guys. So, yana nga kuan, ginising kita hin maaga para mag-prepare para hit kakaunon ni misis kay mapasok hiya eskwelahan. Yana, papasuon ta la it aton mga sira, it aton luto, it aton maglalaso gihap kita hin tubig para pagparigo. Kay makuri didi pagparigo, kay sugad nga kaagahon, kay didi, gitaghom didi ha Calamba, nga kaagahon. Grabe. Di ka ngani maglaso, sigurado nga igkakadal ka, ka man igkadal, sigurado nga magkakamay-ada ka hin batok. Diri batok ha Tagalog nga tingdol ha, ubo. So, yana, igtitimpla ta na hiya hin kape. Kay para naman napasuan it iya tiyan habang nakaon, siyempre, di ba, pag maaga, before kita pumarigo, dapat mapaso it aton inumon nga tubig. Igtitimpla ta la na hiya. Pati gihap ako magtitimpla, siyempre. Alang naman hiya la it uminom. Pati makikita na, dali makita hit da mga kape, di ba? Tapos, butang hit basurahan. Sige, pamadpad, uday, butoy. Uday. Tapos, an hose nga ginamit, iligid. Takop, iligid. So, yada na, kukuhitan ta na hi madam. I mean, kinarigkuat kukuhitan na. Papasuon ta la ini nga an sira. Kay para pagkaon, diri man naman la mataghom. O, ida na hiya nga turog pa, kay udog kaagahon pa man la ini nga binuhat. Sus, ka-cute. So, yadto na, patay na, kuan na, kinulo na an kuan, tubig. Sasaliwan ta na man aton sira. Magpasasali na kita hin tubig nga mapaso ngan it aton tasa. Kay para makapagtimpla na kita hit kape. Makahigop na hi Butoy. Tapos naman la, matuhay-tuhay it kaulo. Tapos, ngisi-ngisi ko dida, bisan ak di pinapansin, pero it uwat. Sige. Pero bawit salapian, ano nga, it kinakadi pa it liyok-luyo it kamot. Yeah, kinuhitan ta na hi misis para kumaon na, di ngay-an sira karag niya pansit la. Kay maupay kuno it pansit pampahaba ng buhay. Ta kay utod-utod, ano ba namit it kinabuhi, utod-utod dama. Di maupay, diri ak naayon hiton. Yan, inuukay niya kuno para ma-mix, mix, mix. Pinansin gihap ak. Kag nga nakinulaw na parparaw hit uwat nga nagsisinayaw-sayaw. Sige. Tara, bawang tutuloy na ipag nga para makadada pagkaon. So, yana naman, magpipirinsa kita kay an iba naton nga pinirinsahan hani, nagamit na. Siya na nabunakan dadama, so panibagong pirinsa dadama kita, mga butoy. Sige. Nos-nos it dida nga pirinsa nga mananap, ay la susunuga. Sige, ignos-nos it, ay la diting kahimo. Sige, nos-nosa it, nos-nosa nga dit paghamis. Sige, sige, ignos-nos. Lalakis nga tirada it mga professional. Iya. Susukaton pa. Tarang galing man da. Iya, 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 iya. May nisuga hit nga pagpipirinsa. O, nagmata na an aton palangga ngay-an. Siya, iya. Halaw pa, ibabalik ta na an aton kuan, karo-kabayo. Paingid gid hiya kay lungkati nga lungpapakati. Barbalintong hiya, alas 5 pa la kasi. Ada bubuhaton na mahin, magtitimpla kita kay para ko maturog nga haw. Sigurado nga gutom na in. Kay niya last nga pagsuso alas 11 ka an gab-i. Yan, ngingidkid. Ay, shit, yan, nangingidkid. Sige, sige, kidkid pa, anak, kidkid pa, kidkid. Sige, sige. Gituduruto hiya pa naman pipinangidkid, pero may kagid. Balitaw. Ito na. Mangisi it ngin. Kumita na. Sige, kidkid la gihap. Kidkid nga kidkid adto. Binalik nan bado kay kinita ni suso. Ya. Dida katimit nida, gatod it largo. Tapos yana naman habang nakaturog pa it aton palangga, largo iton silhig para iwas samok kay makuri ngin nagmamata na it aton palangga pag sinilhig kay agi daw, nangangagaw ngani hin silhig. Silhigan ta ini hin bug-os nga balay. Sige, sige. Kusina. Kay makuri it may bata. Ngin kuan, diri pwede nga di kita maglilinis. Pero di naman pwede nga gilinisi kita. Maupay naman it sakto la. Pag-iba gud la hit kuan, mga germs. Palibot kita magsisilhig. Asya it aton daily routine. Every morning, tapos kuan kulop, silhig na la kita. Sige. Tapos didi ha sulod. Sige, duklosa it ngadto it balay hin lasi nga mauugo, basta kaguwa it germs. Sige, sige, duklosa ngadto it mga balay hin lasi. Sige. Tuhay it paglinis, Butoy, kabangin ka pag-isgan tim ama. Sige, sige, sige. Upaya it paglinis, upaya, upaya. Tapos, balhin ta it mga sinilas. Sige, didi naman kita ha guwa. Tara, mga lukat na it sinilas dinhi ha balay. Sige, silhig. Asya nga amon dida it pinapaod hit kuan kay hi Bibi nakadto hit tatangkal hin uding. Makuri ngin matakeb or makalmot, mahal it kuan, turok. Duro to higibalita nga tawo. Natais-tais it simod, paro-paro it usuos. Sige, panilhig, panilhig, panilhig habang didto pa it Bibi, tapos diretsohon ta naman it mop. Sige, kudkod, kudkod, ngan it paghamis, inog hit kan kuan ulo, manunusing. Ngan it paghamis. Kudkod nga kudkod. Sige, sige. Nos, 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 nos. Amo pa'y kay nakaturog pa it palangga. Sige nga nos, nos. Tapos pupug-an naman dida. Tara. An mga professional it nga panmangga lalakis kalawi daw. Iya, sige. Nos, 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 nos. Kasi an mga tira, dit mga professional, kalawi daw. At least, di ba, may ibanan na ini germs kaysa na mahit diri nagma-mop. Pero ako balitaw, every morning talaga ako nagma-mop. Bibihira la ak hin lumaktaw. Isa ka adlaw, sugwahit. Pero kasagaran talaga every morning. Tapos nga di na makita hit may kuan. Sala na banda. Unusnusan ta inka para magkatatanggal it mga germs nga nananagkat diri si kuan, tiles. Sige, nusnos, gidudurutohi balitaw nga tawo, kay gidadamo it mayakit sahod hin. Sige, dukduka it ngadto nga balay hin lasi nga manunusing bas magkaguwa it mga tawhan. Sige, duklos, iya, iya, panagkuipit mata nga manunusing it. Naniniguro it panuklos. Asay ko la daw nga professional daw nga siguro nga parang billiard. Human na, human na. Siguro. O, di na kita guwa para luminis naman la it kan Bibi Barbalintongan. Kay nalargo la dinhi Barbalintong para pareho da man hit. Angay in kumuan kan Carlos Yulo. Suman ibit iya team. Sige. Gidudurutohi balitaw ini nga tawo magsinilhig, mag-iwin, magkikinuan. Pipinahid. Sige, sige. O, diri naman kita hit may pamunakan. Unina, buburuon ta ni tsaad nga mga kuan, mga sitseria, gi-snack ta ito nina. Pamawi-bawi, butlaw paglininis. Di kalahit hiton iya, pati ngan hit kuan, balita. Tas gin-adin man kami yana, gin-upod ko. Mapalit kami niya tubig. Ayaw kam kahalab mga kuan kay it amon kuan dinhi. Barangay la ini, gutail nga kalsada, haros nganin wara naagi. Wara nganin pag 2 minutes ngadi hit kuan, ay, 5 minutes. Kadi hit kuan, Alphamart. Kay waray kasibilin ha iya, ay gin-upod ta na la, kay nagmata. Makuri da man maglinakat kita kay mabug-at 10 liters it aton papalitan nga tubig. Sasaglit la kita hin ngadi. Palit kita hin tubig kay pagkita ko kanina, wara na niya tubig. Edi. So, ay siya na.